ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯁꯥꯗꯨꯗꯤ ꯊꯨꯡꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯤꯡꯂꯩꯕꯨ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯈꯨꯟꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯃꯗꯣ ꯃꯊꯟꯇ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯄꯣꯛꯆꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯊꯦꯡꯂ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯃꯤꯄꯥꯏꯔꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣꯅꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯎꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯃꯝꯕ ꯊꯦꯡꯕꯗ ꯁꯠꯊꯣꯛꯇꯕ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯌꯧꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯂꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ 이마디 낭기 칸바다 와칼시 라이바 야드리니 낭부 까라이다 레람가바 낭부 까라이다 레람도이노네 징라이 이마기 징라이 이마디 안 빠칼리 낭부 까다이다 레이바게니 베마 라이렌도 빠칼바 마가 로이나두나 마차부 ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯩꯔꯥꯎ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯃꯥꯒ ꯆꯦꯟꯕ ꯆꯣꯡꯕ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯗ ꯁꯨꯛ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ 이마기 ꯆꯤꯡꯂꯩ 이마디 이ಚಾ기 ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯔꯦꯗꯀꯣ 이마기 이베마 ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦꯅꯦ ꯂꯩꯔꯦꯟꯗꯣ ꯃꯊꯟꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯟꯊꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯗꯣ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯂꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯇꯕꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯂꯛꯂꯕꯁꯨ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯤꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯗꯣꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯖꯅ ꯏꯟꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯥꯛꯄ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯅꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯊꯦꯂꯣꯡ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯁꯤꯠꯄ ꯁꯦꯡꯕ ꯇꯧꯔꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯤꯡꯂꯩꯒꯤ ꯃꯇꯥ ꯁꯥꯟꯇꯅꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯦ ꯁꯟꯇꯥꯅꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦꯟꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯆꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯔꯒ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯂꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯒ ꯆꯠꯂꯝꯃꯅꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥ ꯆꯤꯡꯂꯩꯒ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯒ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯇꯥꯗꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯣꯔꯧꯅꯣꯡꯗ ꯃꯥꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕ ꯀꯩꯔꯥꯎ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯏꯃꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯠꯂꯝꯒꯅꯤꯌꯦ ꯃꯆꯥꯒ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯖꯕꯤ ꯁꯟꯇꯥꯅꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯁꯟꯇꯥꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯐꯩ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯗꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯐꯩ ꯑꯃꯗ ꯐꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦꯗꯀꯣ ꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯕ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯄꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯅꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨꯅꯦ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯨꯕ ꯐꯔꯦ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯨ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯝꯇ ꯏꯪꯊꯅ ꯂꯩꯌꯣꯕꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯁꯟꯇꯥꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤ ꯁꯟꯇꯥꯅꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯩꯔꯦꯟꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯃꯄꯥꯟꯂꯗꯣꯝꯗ ꯃꯤ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯏ ꯃꯤ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯃꯄꯥꯟꯂꯗꯣꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯔꯦꯟꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕꯅꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯪꯅꯕ ꯀꯩꯔꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯑꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯗꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡꯒꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯄꯨꯟ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯔꯨꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯛꯇꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯩ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒ
ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯝꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯒꯦꯗꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯦꯡꯂꯩꯒꯤ ꯏꯅꯐꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯀꯩꯅꯥꯗꯥꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯄꯤꯔꯛꯅꯕꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯨꯟꯅ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯛꯄꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯒ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯐꯔꯦꯗ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯐꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯏꯟꯗꯣꯅ ꯀꯩꯅꯥꯗꯥꯟ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈꯤꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯨꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯥꯗꯥꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯅꯐꯤ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ, ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤ ꯄꯔꯦꯡ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯌꯥꯟꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯆꯟꯗꯣꯟ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯏꯅꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯐꯔꯦ, ꯃꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯅꯥꯗꯥꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜꯁꯨ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯟꯗꯣꯟ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯐꯤꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯇꯧꯗꯨꯅ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯔꯛꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯈꯤꯒꯦ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯆꯠꯆꯔꯣ, ꯊꯣꯛꯆꯔꯣ, ꯍꯟꯖꯔꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯆꯦꯡꯂꯩ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯅ ꯄꯥꯜꯂꯨꯀꯣ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯣꯟꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯗ ꯌꯦꯛꯇ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯃꯛ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝ, ꯆꯦꯡꯂꯩ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯁꯥꯠꯄꯤ, ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯤ꯫ ꯁꯟꯇꯥꯅꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯞꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥ ꯆꯦꯡꯂꯩꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯦ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯂꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁ, ꯀꯜꯂꯛꯏꯗ, ꯀꯜꯂꯛꯆꯩꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤ ꯏꯃꯥ꯫ ꯈꯪꯗꯦ, ꯏꯆꯥ ꯁꯥꯟꯇꯅꯨ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤ ꯈꯔ ꯐꯅꯗꯤ ꯇꯝꯂꯝꯂ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯕꯤꯗꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏ ꯏꯃꯥ, ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯁꯦ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯟꯇꯥꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯃꯤꯟꯅꯩ ꯄꯨꯟꯅ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯏꯪꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯈꯟꯕꯗ꯫ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯕꯤꯗꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯆꯦꯡꯂꯩꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯔꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯥꯏꯔꯦꯝ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯍꯟꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩ, ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯨꯡꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯥꯏꯔꯦꯝ ꯃꯃꯥꯒ ꯆꯦꯡꯂꯩꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯆꯦꯡꯂꯩꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨ꯫ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯀꯧꯖꯔꯤꯌꯦ, ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯇꯥꯏꯌꯦ, ꯆꯪꯂꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯗ ꯆꯟꯗꯜ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯏꯅꯐꯤ ꯄꯥꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯗꯨ ꯆꯦꯡꯂꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯣꯂꯨꯛꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯎꯠꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯏꯅꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ, ꯁꯦ, ꯃꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯐꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯆꯦꯡꯂꯩꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯐꯤꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯀꯩꯒꯤ ꯐꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯐꯤꯗꯨ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤ ꯀꯩꯅꯥꯗꯥꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯆꯦꯡꯂꯩꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯈꯪꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯤ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ
Chenglaida ikai kamna bolamduna thokre. Chenglai kaptuna solai machinduda. Phi se aigi ima na pirakpako. Ima ngasidi na chane ima bu thadukna chale ko ima. Wai do hairaduna Chenglai mapi tana hikaple. Matawaduda ningthorel sairemba mana Chenglai bu konsinbiraduna hairaklami. Yare kapanu siza kapanu. Nangidamak ay lairabasidi. Ningthorel ay ama ichaw chawna lairibasidi. Haujikti nangina ay. Haujikti nangse aygine aygi sijani nangse Chenglai. Masay bungo pukningse aygi pukningse yamna nungsi. Aygi imado mathan yumjawaduda lairamgani khanbagi nungaitabane. Ataygi nate imagi khanduna kappane. Yari kapano hojikti kapano se siza. Masay bungo. Adamna Chenglai na mapungning nungsiduna kaplibadu ningthorel mana themjinbirami. Chenglai masu sairemana themjinbibagi pukning nungsiribadu phathajakre. Asam tauna thabong kharadi haujinkriba thabong maduda Chenglaibu mayamna nungsiba hengatnari. Mayamna Chenglaibu Maja Ebemma haina luna pamuna nungsina kaunajai. Chenglai mana sumayam adubu minungsi chawna loinabiduna luna tawbiri. Adamna adum thabong madum diawjinkre. Nongmagi numit amani Chenglai ga yek punduna laibi Chenglai gi seba tawbi nupi aduna hairaklami. Chenglai da yengaduna Maja Ebemma gi mafamda samna wahang kharadang hangatjagi yabra. Sum khangduna hangibani lana khanbiganu ko Maja Ebemma. Chenglai sunupiduna hairakliba wahai munna taraba matungda hairai. Hayo kari wano nangna hainingibadubo. Hekta koidana adum hayo kaidaurage. Kaidawbagi lana khandoino khanloye kaishu hairau. Ataygi matang nate Maja Ebemma ga iningthawgase karam tawna khangnabirai nungsinaraki habado khangjaningba. Karamaina Maja Ebemma na iningthawgi loinabi oiraklino hangjage tawbani. Wahangsi makak hangningbani Maja Ebemma. Nupidugi wahang taraga Chenglai nomi tawrai. As nangi wahang sisu laina luba madi oirini tawrise. Hairai adum nupidusu. Ama boire amukta haibiyu Maja Ebemma amukta haibiyu madumadi. Chenglai momo nongladuna hairai. Haigiko Maja Ebungo ga aigase nungsinaduna khangnarakpani. Ai asi khunsigi mioi nate thangnaba khungi laisabini. Ningthorel mana sadanba lakpadagi thengnaduna khangnakibane khoinise. Aduna ngasidi panthong suoiduna leire yam nungaire mapung phaba haibadu oire aikhoi anigi nungsibase. Chenglai na hailagliba sing taraga amuksu manai nupiduna nokmi. Oh adudi iningthawga Maja Ebemma gasi yam sathina nungsirakpagi wani ko. Chenglai masa nokmi ikaina khumlai. Hoi adumaina haiba tari. Adu Maja Ebemma lana ugadra nainubi aiha wahang matang hangatjagena. Hayo hangatlo amata nate wahang mayam ama nanga wari sabase nungaiba masu oiri yam nungaye aidi. Khangdida Maja Ebemma. Ado hayo karino nanga hainingiba hangningiba dubo. Hoi hangjage Maja Ebemma yani. Hayo. Handamukti nupido khonjal khajik nemthakraga mirang narak amuk yengi aduga tapna hairai. Ado Maja Ebemma na hanana iningthawase nupi leiraba nupi thiraba ningthawne haibase simade khangbibra. Masi khangbibra Maja Ebemma. Chumna hangjabani ko Maja Ebemma aiba lana khanbiganu. Nanai nupi aihangna sum ujabada Maja Ebemma gi matawse masigi wapamsigi matangda thoina khangba mandaba adugi sum haijabani. Wahangsi mangasi hangjabani Maja Ebemma gi mafamda lana ubiganu ko Maja Ebemma. Chenglai handamukti nupidugi wahai amadi wahang aduda masadu chaplepkhri. Ngakpa masu pokri masa madonata yam ngakpa magi sakpamga loinana hairai. Karino nangna hairiba wadubo asembra nangna hairiba se tasingna Maja Ebungo si nupi leiraba ningthorel amara mabu hanana nupi thiduna leiraba ningthaw amaro ha malo
Maja Ebemma, ngaiko, amukta tapthabiko. Phingatbikino, amukta tapthabiyu, phingatbigano. Haige, ai mona haijage. Chummi, hanana aikoigi iningthau sairembase, nupi thirabani, nupi lairabani Maja Ebemma. Senglei handak mukti khangaudana mapi tarakli, hairei mapi tana tana. Oh, aibu minamba. Ningthaural mahakmakna, aibu minamba ko. Ai tasengna khangdiye. Ngasi khakta nangna hairaga khanglibasini. Hanana aisu khangdiye. Maja Ebemma se nupi laiba ningthaune haiba, ai khangdiye. Karigomba aina masi khanglamlabadi, ai maga lohonglamloi, kaisu songlamloi. Minamba, ai ngoda sukhina minamba. Aibu sumana khudumana chansinba ko. Chinglei wai singdo hairaga asawbana mapira su chilakli. Sengna thamoi do kadai dano masokri. Chinglei magi asawbado magi minai oina lairibi, nupiduna kana themjinbi. Maja Ebemma, phingatbikino, asawbado phathabiyu, amukta tapthabiyu Maja Ebemma. Chinglei do dum kaptuna laikri, pendaba sauningba mayamna omduna zaglakli thamoiduda madonata. Adamna manai nupi aduna hanjin hanjin themjinbirabasu, Chinglei di kaptuna laikri adum sauningna. Thamoiduna ningthaural mangonda warauba ama loinakri. Adamna manai nupi aduna hanjin hanjin themjinjarabasu, Chinglei di kaptuna lairi adum sauningna. Thamoiduna ningthaural mangonda warauba ama loinakri. Mathangi thangnabagi numitni, numit aduda Chinglei amadi ningthaural sairemba, makoi ani sathina khanari, Chinglei na thamoi sukna amadi warauna. Oh, aibo suk chawna minamba. Maja Ebemma hanana, Maja Ebemma na nupi lairena ingonda haibiramlabadi, ai karisu Maja Ebemma gi nungsilangda changlamloi. Aduga ibusu minambiduna hakchangbusu lausinba. Maja Ebemma na hana haibidribasibu kaigino. Kaigino aibu minambirisibu Maja Ebemma na haibiyu. Kaigi minambiribano aibo. Wai singdo hairaga Chinglei kapli, ningthaural sairemba masu nungaitana Chinglei bu themlai. Si, Siza, nang aibu saurno, aingonda waraubasu poklano. Aina nangbu nungsiba hemankibana, ai nangonda wafamadu malotuna leirapani. Phare, ai soikre, ai nangonda soikre. Nang laiba mukta ngakpiyu Siza, aibu ngak'u Siza. Taningdiye, ai taningdiye. Ningthaural ama oiraga aduk oidaba ngangba, khange. Nangdi tat haiba, ningthaural amane haiba ai khange. Chinglei, si, nang aibu saurano ni. Ningthaural aibu ngaklo, nangbu adum lengda aigi nakta lairu. Laibiro adum, nangbu khakta thita oina tawbadi ai tawroyi Siza. Chinglei handak mukti sauna hairaklammi. Atukna chinthiba, oidaba ngangba. Ningthaural nangi loinabi oiduna laibadi ai ngamoye, sungam ngamoy. Nanga laiminagadabagi saruk, ai punsi lomkhige. Isa ithanda mangjakhige, punsise sijakhige ai. Chinglei wa haiba lepte amuksu yam warauba khonpham amada hairaklammi. Phaiba, adukna chinthiba ningthaural nangdi. Aina sap tawniye. Karisu khangjadrabi aibu namthak tawbibagi mai. Nang pangboyu ko nang. Aina thawai thakraba kan aibu hatpagi pap nangna puboyo. Masida sunatana. Aigi khoiji kada mi tamliba. Taibang pauraktriba nawa sibusu punsi lomanbagi nangna pap tumusu puwo. Aina piriba pap mayam asina nang nasana nasabu norokta chingthaboiduna nangi naraibak naramdamase migi khubam nungda laikhiba oisano. Ningthaural nang aigi sapse nang lemnabak thungbasu oyu ko nang lemnabak thungba oyu. Chinglei aduk thamoi sukna yam chakna ningthaural sairemba mangonda sap tawri. Aduk warauba hemankibana hairiba ngangliba wahi mayamni nupidugi. Chinglei hairliba wahi mayamdu taraga ningthaural sairemba mahaksu tuminwa haida yengduna lei. Mahak masamakna nupi magi maphamda minamluba oibana mawa haiba ngamde. Chinglei, Siza, aigina Siza, mayamgina Maja Ebemma. Maja Ebemma Chinglei, hayu, solo, nangna tawningba sap ingoda taw. Ai kaisu hairoi. Aina lana boibana ai karisu hairoi. Adubu Maja Ebemma Chinglei, nangna inaktagi lapkhinu. Aduga, taibang phauraktriba nawa adubusu mangankinu. Nawa adugi punsibusu mangankiganu Chinglei. Thawaida mangankiganu Maja Ebemma. Yare, ai taningdre. Ai karimata taba pamdre. Chalo, thokro yare.
Kaasdagi loina thokro. Ai pothaduna ingna pothaduna lejarage. Ai pothaduna leirage. Chalo yare. Nang se thokro. Jinglei. Ningthorel Sairemba upai leiti. Mahangna magi jinglei busu themjinba ngamde. Mahang mafam madudagi tumin thokri. Jinglei su dum thamoi sokna kaptuna leihaure ka manung aduda. Jinglei magi wakhaldo leitapam ama khangde. Sengna kangaunari angaubiga pangkhak oire mahak. Ahingi athingma matam amani. Matam adu miching mirau kolamata tanadraba matamni. Matam aduda jinglei du tumina sana konung adudagi chinthoragli. Singlei khongthang adu yangna makhongna thangduna laklaga thorakli. Sum chenduna lakpana jinglei makhoigi khun yaurakli. Mahak ising khong aduda lakli. Ising khong adugi mapal aduda lepladuna jinglei kaptuna soli thamoida aduk sokna. Ai ware, hey sor, ai bulau sanmiro. Nanai nubi bulau sanmiro. Ai danatana. Ai taibang phaurak triban awa sibu silau sanmiro. Ai hingdre, ai hingba pamdre. Punchi chupa ningthorel adugi loinabi oina hingbadi ai pamde, sungpa pamde ye. Aduna lau sanmiro, ai bulau sanmiro. Jinglei wahi khara do hairaga thamoi sokna kapli. Aduga adumna ngahak mikop khara kaptuna leiraba matung mahak aroiba oina wahi sima su hairaklammi. Ima, nachadi chalage, nacha chalage ko. Nachani imada hairamda taklamda chale haibagi aibu waraubiganu ko. Nachabu warauganu ko ima. Nacha taibang palasi thaduktuna chalage. Jinglei do wahi do hairam laga mahal ising khong adugi aruba mapaduda chungthakri. Aduga jinglei khudak aduda iraknaduna thawai gaksanga khainakri. Aduk wana singamdana sikri jinglei aduga muksu taibangda amukta su khongda jaraktriba nawa adubusu taibangi kumaida saruk yaba phangauda sikri. Matang aduda masu nupi aduna ibeto nawan silaga hairaklammi. As bubo mayamgi mazaibe macheng leido siradoira mane isingda chungtharido siradoira badum habubo aduga muksu masu nupaduna hairei. As bubo mina Tenouwa onbagi wari ne di hairaga su ondi Tenouwa talle yamna tandorida ai bubo ki wari se Tenouwa su on he onde haima se oladawni Tenouwa olakladabani hauji mi dagi Tenouwa ongadarabani ado kanade wari tu asira engoina makhali tharasiroi susa masoni do chamanaba khonphamda hairaklammi. Tale abo adum libiyo talle hayeng liba ngasi dum libiyo ba hayeng danane atopa moina libiyo ba ko ba hoi se adudi abo wari makhali tharaklage nakhoi muk taro koi susa. Hoi bobo tarage. Adamna mo makhatana ibetona masusing aduda wari makhali thaba horaklammi. Jinglei made dum thawai gaksanga khainakri ningamdana dum sikre jinglei di. Jinglei danata thawai macha adusu amuk phawba taibangi phajaba awa nungai haibasi karino khanglamda masigi mahau tanglamda adum satkri asi lebak aduda. Nungan badani asom sana ko nungaduda nungalakpa matamda jinglei leiramdabaduda koithi thinare. Konung manung aduda thiba yaba phana kana thirabadu phawba jinglei phangba kauba leite. Ningthorel Sairemba mahang madum amuk jinglei khoigi khunladuda laktuna jinglei mahaki mayumda laklaga jinglei bo hanglare. Leiren masu ngakna madi pakhatna leite hairare. Ningthorel Sairemba mana leiren magi maphamda jinglei na saukiba madi warokibadugi waram pumbaloina tamnare. Madu taraba matungda leiren masu saurakladuna Ningthorel mangonda sauduna hairei. Oh Ningthorel nangna duk aigi icha naitom sachabi imomo namthak tawduna lawkhibako phai yare Ningthorel lengkhro yamsida amuk hana khongun su tabirakanu aduga aigi ichabu su phangnaba thibiro aduga karigumba aigi icha nupi chenglei na phattanungda thoklamlaba madugi mahaidi Ningthorel
Nahakna lemnaba hek phanguko phangbo ayuko ningthorel nahakna wahaido hairaga lairen masu kaple ningthorel sairemba masu masa matomna ta thauna do halle thauna pomba hankre masado paptana yomlaboi khankre wakhal aduda adamna chenglegi mama lairena ningthorel sairemba mabu warauna amadi tathina chaiba michai kholga loina duna sab kaya piduna ningthorel sairemba bu chatkro chatlo amuhana khungun taraklano haina talakli yumadudagi upai leita ningthorel sairemba du chenglei khoigi yumadudagi khong thangdoraklaga thorakli ningthorel sairemba mahaga sum apunaba manipura duna lakpana sairemba ningthaudu mahak chenglei makoi anina thaina he unakiba thengnakiba ising khong adu tamna mahak lakli mafam aduda lakladuna ningthorel sairemba du pena kapli ngayak mafam aduda kappa yaba kapla matungda mahak akoiba du munna amukhang mitying torakpani adubu kona thangda nupi amana isingda mamaina uptuna asiba haksang oina tawraga leibadu ure ningthorel sairemba ngaglapna yengaduna chensili nakna ningthorel sairemba du chingnaba magaloina laklaga ising aduda iroiduna kumlai asiba haksang adubu khongatli adubu asiba haksang adu yengluba matamdadi magi sija majai Ebemma chinglegi haksang oirambaduda mahak swai laukre ningthorel sairemba du pakhatna khonjel horapna hairai Sija kaino nangna tawlibasibo masibu karino aibo manglo taibaglo nangna aibo suwarongna chatlabro nangbu maja Ebemma aibo warongna nang chatlabro ai lale ai soikre nangina phamna minamluba ise lale mit panguse mit sem toirasu pangla ku maja Ebemma se ai lale mi nangina phamna minamluba yam lale ningthorel sairemba du chenglegi asiba thawa yaudraba haksang adubu konduna kapli ngayak mikop khara kaplaba matungda chenglegi haksang adubu thawa yaudraba su yaudana adum pomkhatuna ningthorel sairemba du mahak kairau lamlin tamna khongsankhri aduga kairau khun yaurabada chenglei asiba haksang adubu sanskar gi mairina chukhri ningthorel sairemba du dukchakna soklaba thamoigi khonthok amaga loinna solai maja Ebemma chinglei nangdi aibo warongna chatlaboireko adu warongna chatlaboireko phangani khangi nangi sab aigi koktakta soidana tagani khangi maja Ebemma ai lale maja Ebemma adamna ningthorel do aduk thamoi chakna lele chinglei masu ningamda thawai do thakre aduk warongna miram lenbu mirairam laga chinglei asilam tana khongsanduna chatkre asamna matam khara hokre nongmagi numit amani lairen magi khonglin manglana duda magi naitum satpi mamom chinglei laktuna hairare wahi kaya kaptuna hairare ima aigi ima nungsibi nacha yamna ware ima lairam lenda sutingamda miram lenda sukumhanda nacha se asi leibag asida yamna ware ayamna ware ima taibangbu semiba mapu mahakna nachada pautak amakak pibiye pautak amatangdi pibiye ima aduna taibang mapuna ihakta pibiriba pautak asina pangthoklabadi nacha miram lenda amuk halakpa yagani haye ima amuk halakpa ngamgani haye aduna nachabo mukta miram lenda halakpa yanaba imana sinbiyo imana tawbiyo nachabo mukta miram lenda halanbiro o ima imagi chenglei isabu yamna warabro hayo kari pautakno taibang mapuna nangwanda takpiriba pautak ado karino hayo imada tamo ima pangthoke ichanabu amuhana miram lenda halakpa yagani hairabadi ima loina pangthoke hayo imada hayo pautak ado tamo imagi chenglei tamna hairaklami mamada yengduna ima aibu miram lenda amu halakpa yanabagi pautak ado taibang mapuna asumna haibi hayeng korau nongda imana khungi ising khong adada chatlaga madudagi ngamo mainganbi ama laktriba phauba
ꯂꯣꯡꯅ ꯈꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟ ꯉꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯇꯣꯟ 10 ꯍꯩꯕꯤ ꯃꯅꯥ 5ꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯩꯌꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯏꯄꯨ ꯄꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯊꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯁꯤꯡ 10ꯅꯤ ꯆꯨꯞꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯂꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯤꯜꯍꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯤꯜꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥ꯫ ꯅꯆꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ, ꯅꯆꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ, ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯂꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯀꯞꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯗꯨ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯞꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝ, ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯋꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯆꯠꯀꯅꯤ, ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯇꯤꯜꯍꯟꯒꯅꯤꯌꯦ, ꯇꯤꯜꯍꯟꯒꯅꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝ꯫ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ, ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯗꯣ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯗꯣꯝ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯗꯣ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯐꯨꯡ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯇꯨꯝꯈꯣꯜ ꯌꯦꯠ ꯈꯨꯠꯇꯅ ꯂꯣꯡ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯣꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯣꯡ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯕꯥꯛ 3 ꯈꯨꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯍꯩ ꯂꯥꯛꯂꯦ, ꯃꯄꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯣ, ꯆꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯣ, ꯆꯠꯂꯣ, ꯃꯄꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ, ꯆꯠꯂꯣ, ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯟꯕ ꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯂꯣꯡꯈꯣꯜꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯒꯤ ꯂꯣꯡꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯇꯨꯞ ꯑꯃ ꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯉꯥꯇꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯍꯥꯗ ꯉꯥꯇꯨꯞ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯃꯤꯊꯛꯄꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯥꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯣꯜꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ, ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯤꯕ꯫ ꯉꯥꯇꯨꯞ ꯃꯥꯏꯊꯛꯄꯤ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯁꯥꯏꯑꯣꯜꯂꯤꯕ ꯉꯥꯃꯨ ꯃꯩꯉꯥꯟꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯕꯤꯔꯛꯎꯕ꯫ ꯆꯠꯆꯔꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯥꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯆꯠꯆꯔꯣ ꯃꯥꯏꯊꯛꯄꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯅ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯐꯕꯧ ꯉꯥ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯃ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯟꯕꯗꯅ ꯉꯥꯆꯤꯛ ꯑꯃ ꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯣꯡꯈꯣꯟꯗꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯣꯡꯈꯣꯟ ꯃꯥꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯁꯨ ꯉꯥꯃꯨ ꯃꯩꯉꯥꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯤ ꯂꯥꯛꯇꯦꯅ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕ ꯉꯥꯃꯨ ꯃꯩꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇꯦꯅ꯫ ꯍꯦ ꯏꯁꯣꯔ, ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯂꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯃꯨ ꯃꯩꯉꯥꯟꯕꯤ ꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯂꯛꯂꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯦ, ꯐꯤꯖꯤꯅ, ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯖꯤꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯟꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯐꯗꯦ, ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯇꯤꯜꯍꯟꯒꯅꯤꯌꯦ, ꯇꯤꯜꯍꯟꯒꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯃꯤꯅꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯉꯥꯃꯨ ꯃꯩꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯨꯅ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯒ ꯂꯥꯇꯣꯟ 10 ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯩꯕꯤ ꯃꯅꯥ 5 ꯍꯦꯛꯂꯗꯨꯅ ꯉꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯩꯌꯥ ꯁꯤꯡꯕꯨꯟ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯨꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯕꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯥꯏꯄꯨ ꯄꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯏꯁꯥꯏꯄꯨ ꯄꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛ ꯁꯤꯟꯖꯤꯟ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯍꯜꯂꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯝꯃꯤ꯫
ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯁꯨꯝ ꯁꯣꯟꯊꯈꯤꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯊꯤꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯩꯔꯥꯎ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯞꯇꯨ꯫ ꯊꯨꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯁꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯜꯂꯝꯕ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯁꯥꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ꯫ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯥꯅ ꯏꯁꯥꯏꯄꯨ ꯄꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯤꯟꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯟꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯨ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯑꯣꯜꯂꯅꯤ ꯑꯣꯜꯂꯅꯤ ꯇꯤꯜꯍꯟꯅꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯇꯤꯜꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯇꯤꯜꯍꯟꯒꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ꯫ ꯏꯆꯥ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯂꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯅꯤ꯫ ꯍꯜꯂꯛꯂꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯣꯃꯣꯟꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯁꯥ ꯑꯃꯗ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃꯗꯒꯤ ꯉꯥꯃꯨ ꯃꯩꯉꯥꯟꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯌꯣꯝꯂꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯂꯛꯅꯕ ꯊꯝꯂꯛꯄꯗꯨ ꯉꯁꯤꯒ ꯊꯥꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ 9ꯅꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯇꯞꯅ ꯏꯁꯥꯏꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒ ꯊꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 9ꯅꯤ ꯆꯨꯞꯅ ꯐꯥꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯂꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯅ ꯇꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯕ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯗꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯟꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯧꯔꯝꯂꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯒꯦꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯀꯦ꯫ ꯍꯜꯂꯛꯂꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯛꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯅꯤ꯫ ꯀꯥꯟꯅꯗꯤ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯎꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯎꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯎꯅꯤꯡꯕ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯂꯥꯕꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ꯫ ꯂꯩꯔꯦꯟꯅ ꯈꯟꯊꯗꯅ ꯄꯌꯥꯅ ꯄꯥꯔꯣꯟ ꯆꯦꯅ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯕꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯕꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯒ ꯂꯥꯕꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯥꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯛꯇ ꯋꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯂꯝꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯕ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯥ ꯈꯞꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯔꯦꯟꯅ ꯉꯛꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯣꯜꯂꯦꯗꯅ꯫ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯆꯦꯡꯂꯩꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯗꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯁꯤꯕꯣ? ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ! ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯀꯞꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯈꯞꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯆꯠꯂꯦꯗꯣ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯣꯏꯅ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯁꯤꯡ 10ꯅꯤ ꯆꯨꯞꯅ ꯁꯨꯗꯅ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯂꯥꯕꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ? ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯂꯥꯕꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯤꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯁꯤꯡ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯗꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥꯅ? ꯅꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯌꯦ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯏꯃꯥ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯣꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡꯐꯝꯗ ꯌꯣꯡꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯣꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯆꯥꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯎꯆꯦꯛ ꯇꯦꯅꯋꯥꯒꯤ ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯑꯣꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯂꯥꯕꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯆꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯎꯆꯦꯛ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯌꯣꯜꯂꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯆꯦꯡꯂꯩꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨ ꯍꯤꯛꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯦꯟꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯌꯣꯜꯂꯕ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯣꯝ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝ, ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯉꯥꯎꯔꯦꯅꯦ ꯏꯃꯣꯝ, ꯏꯃꯥ ꯉꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯕ ꯋꯥꯅ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯂꯥꯕꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯡꯂꯨꯕꯅꯤ꯫
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝ, ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯅ ꯃꯗꯣꯝ ꯀꯞꯂꯦ꯫ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯣꯟꯕꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯀꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯊꯤꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯄꯣꯛꯅꯤ ꯏꯃꯥ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥꯒꯤ ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯑꯣꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯆꯥ ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯅꯆꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯃꯤꯔꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯩ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯂꯛꯇ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ, ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯥꯔ ꯅꯥꯔ ꯁꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ꯫ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯁꯥ ꯁꯛꯀꯞ ꯅꯥꯏꯅ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯈꯞꯂꯝꯂꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯣꯟꯕꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯦꯡꯂꯩꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯦꯅꯋꯥꯒꯤ ꯁꯥꯌꯣꯟꯗ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯍꯧꯏ꯫ ꯆꯠꯂꯣꯀꯣ ꯆꯦꯡꯂꯩ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯆꯦꯡꯂꯩ, ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯣꯟꯕꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯆꯠꯆꯔꯣ꯫ ꯅꯁꯥ ꯁꯛꯀꯞ ꯅꯥꯏꯅ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯆꯦꯡꯂꯩ, ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯣꯟꯕꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯁꯣꯟꯅ ꯁꯣꯟꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗ ꯂꯩꯖꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯃꯥꯗꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥꯒꯤ ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯦꯇꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯗ, ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯏꯁꯨꯁꯥ, ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯂꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯁ ꯕꯣꯕꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯤꯒ ꯇꯥꯒꯦ ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕꯗ꯫ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯍꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ ꯕꯣꯕꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯣꯟꯕꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯉꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯕꯣꯛ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨꯅꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯂꯤꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯅꯋꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯁꯤ ꯏꯁꯨꯁꯥ꯫ ꯍꯣꯏ ꯕꯣꯕꯣꯛ, ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯁꯨ ꯃꯕꯦꯟꯁꯤꯡ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫